Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub vas thib 21 lub 3 hlis xyoo 2024. Ntawm no ces yog kuv tug me lam, tug me ab, nws mas ntxim hlub tshaj li os, nws tab tom pub npua. Cov me nyuam uas nyob toj siab li no mas me me li no xwb los nws niam txawj txawj ua hauj lwm cuag li lawm. Cov me nyuam npua no los nws ntxim hlub yam nws thiab ntag lauj. Nws tab tom rau siab ntso daus pob kws mus laub pub nws cov me nyuam ab npua lauj. Nws mas ntxim hlub tiag tiag li os, nws mas keej tshaj. Nws paub paub mus zov npua noj qhauv li os. Qhov no yog nyob rau ntawm peb lub zos pem toj siab na. Tus me ab mas ntxim hlub tiag, muaj laub tas nws ho xav tias tsam ntau ntau, nws ho muab yawm cia thiab. Nws mas ntxim hlub tshaj. Qhov no ces yog tus dej os, tus dej es kuv tug lam lawv tauj dej los rau ntawm lawv lub zos li no, muaj tus ciav dej zoo li no los rau ntawm lawv lub zos, ces yus mam li yuav thoob los cug li no, ces mam tuaj da li no. Ces qhov no kuj yog ib qho uas tau dej tham mab xaj, tej qab vaj tsib taug los tseem muaj kab tsib nroo ntws ntau ntau li no, tseem yog zos toj siab nyob tau zoo zoo nkauj li no na. Nws ab mas ntxim hlub tshaj, tseem rov qab mus nqa tau ib co es pob kws tuaj pub npua dua lawm thiab lauj. Nws mas ntxim hlub tiag tiag li, me me los niam txawj txawj ua hauj lwm. Ob yog nws cov ab npua mas noj tsis tas li lawm lauj, yog peb tus me ab ntxim hlub. Nws keej tshaj, nws tseem coj pais pub qaib kiag lawm thiab. Peb cov me nyuam Hmoob nyob pem toj siab ces me me no los niam txawj txawj ua ub ua no ua hauj lwm txij tog txij peg nrog rau yus tej laus. Peb cov nyob rau sab nram no ces twb tsis hais me li no, loj loj los twb tsis paub pab yus ib qho me li os. Yog nws pub tas mas nws txawj nqa thoob ua ntia rau hauv tsev tiag. Yog ntxim hlub tshaj li lauj, peb tus me tub mas paub hauj lwm tshaj. Ntawd keej tshaj. Mus saib qaib, saib qaib puas tau noj tas cov pob kws. Yog nws niam saib no qaib tsis tau noj tas nws khiav khiav los. Nws mas ntxim hlub tshaj li, nws mas keej tshaj li os. Yuav tsuag dhia dhia los tom no, dhia dhia los ua si lawm tom no, nrog qaib ua si lawm. Yog ntxim hlub tshaj. Los kiag lawm tom no. Txawj txawj los kaw rooj rau lawm tiag. Keej keej li os. No ces nws los kov nws ob lub tsheb lawm os, ces kuv thaij li no rau peb saib xwb nawb. Ua tsaug nej txhua txhua tus los pab kuv.